Diolch yn fawr i chi. Meddyliwch am y tîm oedd i fod i ennill cwpan y byd. A fydd o'n neidio mewn munud, bydd. Dach chi'n gwybod? A newid gwlad a newid partner drwy'r amser, okay? Just a couple of sentences, a symud ymlaen. Fi'n mynd, symud ymlaen. A mae mwy fan hyn. I know. Ydych chi'n gallu gwneud am llonydd? I don't know, what's the on? Oh. Oh, sorry. That's like the Isle of Man. Wales. Yr Alban. Right, okay. And then I got an email from her in Welsh. It was just Jan, wyt ti'n mwynhau? Jan, wyt ti'n mwynhau? Wyt ti'n mwynhau? You enjoying? Oh, enjoyo! Yeah, Jan. Bendigedig. Oh, good o. Beth amdano ti, Sri? Bendigedig. Yeah, busy ar y what is on, busy ar y wydlen.